Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya, masih kembali lagi bersama saya tentunya. Dan kali ini saya mau bikin video reaction lagi. Dan kali ini videonya agak beda dari yang lainnya ya. Ini video saya nemu karena saya scroll-scroll tadi, lagi cari-cari video. Saya scroll-scroll kok nemu video yang menurut saya menarik. Judulnya Khutbah Jumat Viral. Dan saya pernah lihat ustaznya, ternyata Ustaz Abdullah Khairi teman-teman. Dan judulnya tuh captionnya cukup menarik karena ini khutbah kalau seperti ini jamaah khutbahnya, wah ini nggak akan ngantuk katanya. Karena memang kalau Jumatan ya itu identik siang-siang tuh, waduh itu berat banget godaannya teman-teman ya. Karena saya merasakan sendiri, pasti kalau yang cowok-cowok ya, bapak-bapak pasti merasakan juga namanya kalau Jumatan pas dengerin khutbah itu godaannya ngantuk itu wah luar biasa teman-teman ya. Itu memang godaan setan itu teman-teman. Jadi ini kalau khutbahnya ala Ustaz Abdullah Khairi ini nggak akan ngantuk ya insya Allah ya. Karena benar-benar lantang beliau nih. Ini salah satu khutbah yang beliau sampaikan. Ini judulnya khutbah macam ini barulah yang tertidur akan terjaga. Wah ini judulnya. Judulnya aja udah menarik ya. 1, 2, 3. Dalam hati kamu. Sebab tu kalaulah kita bangun, ya Allah hari ini aku nak baca Quran ya Allah. Hari ini aku nak zikir ya Allah. Hari ini aku nak jumpa orang alim ya Allah. Hari ini aku nak belajar walaupun satu ilmu ya Allah. Maka Islam, agama Allah itu akan berada dalam hati kita. Tetapi akhir zaman manusia sudah tidak memikirkan tentang Allah tuan-tuan. Mereka fikir apa? Bangun pagi, hari ini aku nak makan apa? Bangun pagi, hari ini aku nak buat kerja apa? Bangun pagi, kalau boleh Jumaat aku tak mau pi. Kalau pi pun aku duduk di luar. Dia duduk fikir benda-benda yang itu bukan nak fikir, ya Allah hari ini mungkin aku mati ya Allah. Cuba tuan-tuan bayang, kalaulah tuan-tuan datang keluar daripada kerja tadi, tiba-tiba datang utusan daripada malaikat Israel. Wahai Ahmad, selepas Jumaat nanti kamu akan ditarik nyawanya. Apa perasaan kamu? Tuan-tuan mungkin akan duduk di saf depan di belakang imam. Kenapa? Tuan-tuan yakin kematian selepas Jumaat ini. Mungkin tuan-tuan takkan duduk di luar kerana kematian menanti tuan-tuan. Tetapi tuan-tuan masih leka. Apa Jumaat nanti aku nak pergi makan cakotiau. Lepas Jumaat nanti aku nak makan nasi lemak. Duk memikir tentang hal dunia lagi. Sedangkan Allah tuan-tuan sedang melihat kita semua. Untuk kita berdoa, untuk kita bersembahyang, untuk kita berzikir kepadanya. Marilah tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, kembalikan kekuatan Islam dalam hati kita ini dengan kita meletakkan Allah ada dalam diri kita. Tapi ada yang saya sebut Allah, dia tak rasa tuan-tuan. Sebab apa? Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Bila dibacakan kepada dia ayat Allah, disebut Allah, hati dia tak gentar. Sebab hati dia apa? Ada penyakit tuan-tuan. Hati dia penuh dengan kegelapan. Kita sebut Allah tak gentar. Sedangkan orang yang beriman apabila disebut Allah, hati dia gentar takut kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, marilah kita kembali kepada umat Islam yang mereka ini tuan-tuan, mereka takut hanya kepada Allah, bukan takut dengan manusia. Seperti mana disebut dalam hadis tadi, akhir zaman dicampak dalam hati mereka itu sifat gerun musuh kepada mereka. Tetapi dicampak, dimasukkan dalam hati mereka umat akhir zaman satu penyakit namanya wahnun. Apa penyakit wahan itu, wahnun itu? Maka kata Nabi, penyakit itu ialah hubbud dunia wa karahiyatul maut. Mereka kasih dunia, takut mati tuan-tuan. Bila kita sebut pasal mati, semua rasa aku panjang umur lagi. Bila kita sebut tentang mati tuan-tuan, mereka kata aku tak mati lagi, aku sihat. Bang, saya pengerusi alumni. Kelas saya tahun lepas kami 36 orang. Tahun ini saya panggil semua sahabat, kawan-kawan satu kelas 36 orang. Tiba-tiba yang datang 30 orang. Saya tanya lagi, mana Aminah? Dia orang kata, Ustaz tak tahukah Aminah telah meninggal kena kanser payudara. Saya kata, mana Usop? Usop Ustaz tak tahukah dia potong kaki sampai dekat paha, mati Ustaz bulan 4 baru ni. Saya tanya lagi, mana Zubaidah? Ustaz tak tahukah Zubaidah aksiden dengan suaminya meninggal. Saya tanya seorang-seorang, rupanya 6 orang mati tuan-tuan tahun ini sahaja dalam kelas saya. Maka termenung saya, ya Allah, mungkin tahun hadapan aku pula. Aku pun dah 50, bukan muda lagi. Ada di kalangan yang datang pun ada yang kena stroke wadada. Saya tanya di kalangan kita yang ada 30 orang ni, siapa kunci mana? 6 orang angkat tangan. Saya kata, siapa di sini yang dia kena cuci buah pinggang? Seorang angkat tangan. Saya kata, ya Allah, mungkin tahun depan akan kurang lagi.
menunjukkan bahawa saat kematian kita, tuan-tuan, kita duk rasa panjang. Sebenarnya saat itu sedang menanti kita. Saya nak tanya tuan-tuan ahli jemaah sekalian, kalau-kalaulah kita mati sekarang, agak-agak layak dah masuk syurga Allah? Agak-agak boleh lepas dah sakaratul maut? Yang mana orang yang mati syahid, sakit mati syahid ini seperti mana gigit semut. Bagaimana kita yang penuh dengan dosa, yang tak ada harapan untuk mati syahid, yang penuh dengan maksiat, bagaimana saat sakaratul maut kita? Tuan-tuan bayang tengok, bagaimana saya akan menghadapinya. Yang apabila saya bercakap berdekat-dekat ini, mungkin malaikat maut akan ambil nyawa saya dengan dosa saya yang banyak ini. Tapi saya nak bagi tahu tuan-tuan, aku nak masuk syurga, dan aku nak tarik semua yang ada ni nak masuk syurga. Itu bertamat saya. Kalau saya masuk syurga seorang, tuan-tuan, sunyi syurga tu. Sebab tu saya jerkah, saya ceramah, saya sebut benda-benda ni. Sebab apa? Kita nak tarik semua dalam masjid ni, termasuk yang di luar. Oh, kita nak masuk syurga. Marilah bersama-sama dengar khutbah ini. Sentuhkan hati tuan-tuan, sentuhkan hati tuan-tuan dengan kalimah Allah. Kita harap kita mati dengan kalimah Allah. Kalaulah hidup kita tak pernah sebut la ilaha illallah, saya nak tanya, mati boleh sebut ke abang? Saya nak tanya, kalau hidup tak pernah sebut la ilaha illallah, mati boleh sebut ke? Tak ada harapan bang. Sebab itulah tuan-tuan, jangan jadi umat akhir zaman wahnun penyakit mereka, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Marilah tuan-tuan, ihfadillah yahfadu. Kamu jagalah hak Allah, Allah akan jaga kamu. Semayang kamu tak tinggal, insya-Allah Allah murah rezeki kamu. Sedekah kamu bagi, insya-Allah Allah akan lapangkan hidup kamu. Tunai hak Allah. Ni ada di kalangan kita sembahyang pun tidak, sembahyang pun Jumaat saja aja. Bang, tunai hak Allah bang. Isteri kita akan hormat kita. Kita tunai hak Allah. Alhamdulillah kita datang masjid, sebab masjid menjadi wajib tuan-tuan untuk sembahyang jemaah bagi pihak lelaki. InsyaAllah anak kita akan hormat, kita menjadi contoh teladan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, marilah tuan-tuan kita kembalikan dalam hati kita sifat, bukan sifat hubbud dunia, tetapi meletakkan Allah sebagaimana yang disebut oleh Rabai bin Amir, Allahu ta'asana linukhrija man sya min ibadatil ibad ila ibadatillah. Meletakkan kembali kepada Allah, bukan mengabdi diri kepada makhluk. Wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adzabin alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر وتؤمنون بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعرفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Wahai manusia, kami jadikan kamu lelaki dan perempuan bersuku-suku, berbangsa-bangsa, supaya kamu mengenal di antara satu sama lain. Yang paling mulia di kalangan kamu yaitu yang bertakwa kepada Allah. Marilah tuan-tuan sidang Jumaat yang dikasihi, yang umurnya 40 ke bawah, yang 40 ke atas, marilah kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Bertakwa macam mana? Imtisalul awamir. Mereka meletakkan Allah itu segala-galanya. Allah patut kita ikut. Kata Sayyidina Ali, al-khawfu bil jalil, orang yang bertakwa itu mereka tidak takut kecuali Allah. Wal amalu bit tanzil, dia beriman dengan apa yang diturunkan oleh Al-Quran. Sebab tu ada di kalangan kita yang tak boleh lagi baca Quran. Bang, bagilah lidah ini menyebut Quran, kerana Quran inilah yang akan menjadi peguam bela ketika kita berada di alam barzakh nanti. Kemudian apa? Ar-ridha walau bil qalil, mereka reda apa yang Tuhan bagi walaupun sedikit. Ingat bang, bahagia bukan duit banyak,
Bahagia bukan rumah besar, bahagia bukan gaji banyak, bahagia bukan kita dapat pendapatan yang banyak, bahagia bukan isteri cantik, bahagia bukan anak ramai, tapi bahagia apabila kamu redha apabila Tuhan bagi apa yang Tuhan bagi. InsyaAllah kamu bahagia. Kereta tak besar tapi kita bahagia, kita redha. Isteri tak cantik tapi kita redha, kita bahagia. Rumah kita kecil, kita redha, kita bahagia. Gaji kita tak banyak tapi kita redha. Itulah satu kebahagiaan. Kemudian apa? Al-isti'dad yaumar rahim. Berbekallah pada hari rehlah perjalanan kita untuk bertemu dengan Allah. Marilah tuan-tuan sidang Jumaat sekalian, berbekallah untuk kita bertemu dengan Allah. Apa bekal kita? Ahsanu amala. Bekal itu mesti yang terbaik. Ahsanu kalau kita mengaji bahasa Arab, ahsanu maksud dia isim tafdil, yang terbaik. Buatlah yang terbaik tuan-tuan. Sembahyang tolonglah jaga kekhusyukannya. Sedekah tolonglah ada keikhlasannya walaupun sedikit. Ingat tolong orang, jangan minta balasan. Tuan-tuan, kita harap kita semua akan bertemu di syurga Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana Sayyidina Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i ini seorang yang cukup tawaduk. Bila dia jalan di pasar-pasar, dia dengar orang cakap, di pasar tutup telinga, dia boleh hurai dalam. Udah selesai teman-teman. Jadi itu tadi ya khutbah Jumat dari Ustaz Abdullah Khairi, dan saya jadi tahu kenapa judulnya seperti ini ya. Dan tadi saya nemu nyekrol itu khutbah viral, khutbah Jumat viral. Ya intinya nggak akan tertidur, bener itu, karena memang menurut saya tegas, tas dan juga cepet gitu loh, cepet penyampaiannya, tegas dan lantang gitu teman-teman. Itu yang penting, karena yang saya sering temui kalau khutbah Jumat yang bikin ngantuk itu ya karena selain textbook ya, sekarang membaca itu suaranya juga lantang teman-teman ya. Jadi pendengarnya pelan-pelan akhirnya ngantuk gitu teman-teman ya. Kalau ini saya yakin nggak ngantuk sih ya. Begitu Allah itu kita fokus lagi ke apa yang disampaikan. Nah, tadi kan yang disampaikan tentang mengingatkan tentang kematian. Zaman sekarang tuh banyak penyakitnya tuh wahan tadi ya, yang takut mati dan cinta dunia itu teman-teman ya. Dan itu ngena banget gitu loh. Maksudnya ceramahnya tuh walaupun cepet dan lantang itu ya kita bisa fokus gitu loh. Kita bisa fokus apa yang disampaikan, kita bisa menerima teman-teman ya. Oke, saya harap banyak seperti Ustaz Abdullah Khairi di masjid-masjid ketika khutbah Jumat. Oke, segitu aja teman-teman untuk video kali ini. Nanti kita sambung dengan ceramah-ceramah yang bagus lainnya. Yang mau request silahkan komen di kolom komentar. Mau Ustaz siapa lagi, nanti kita cari dan kita dengarkan bersama-sama hal-hal yang baik-baik seperti ini teman-teman ya. Ya udah, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.